Putukaväil hakkab läbima kuut linnaosa ja saab olema 13 kilomeetri pikkune roheala, mis on mõeldud nii inimeste kui loomade ja putukate liikumiseks. See aitaks hoida elurikkust linnas, mis on ka Euroopa roheliseimaks linnaks kandideeriva Tallinna üks peamise eesmärke. Tallinna linn on roheline linn. Et umbes 30% Tallinna territooriumist on roheala. Aga vaadates tulevikku, vähe on seda säilitada. Tegelikult seda ressurssi on vaja suurendada ja arendada. Just sellepärast üheks meie kõige suuremaks roheprojektiks on Putukaväil. Tegemist on pikaajalise projektiga, mis võtab aega mitu aastat, kuid nüüd on esimese lõigu Paavli Pelguranna projekteerimishange lõppenud ning esitatud on kaks pakkumist, mida hetkel üle vaadatakse. Projekti koostamisel tehakse erinevate liikide elupaikade uuringuid, et lineaarne niiduala oleks võimalikult mitmekesise elustikuga. Niidu kasulikus keskkonna on väga suur, sellepärast, et seal leiavad omale varjepaiga ja toidupaiga mitmed erinevad pisiolendid, putukad, ämblikulaadsed, röövikud, ehk siis liblikaröövikud. Ja sellega me aitame kaasa, et linda oleks rohkem ja see kaudselt mõjutab ju meid, sellepärast, et need putukad tulevad meie tarbetaimi tolmendama. Me vajame kurke ja tomateid ja muid söödavaid taimi. Tallinn on seadnud eesmärgiks viia läbi rohepööre kõigis valdkondades, et luua parema keskkonnaga roheline linn. Kiireid muudatusi sisse viima innustab ka fakt, et Tallinn on üks neljast 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna konkursi finalistist.